Pakita mo yung benten mo. Asa mo yung benten mo? Ito handa namin. Hamon. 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 Pa dito mo ito, Paki. Hamon. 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 Buksan mo. Buksan mo. Ayun, si Puma, oh. Yan, salad. Salad. Pakita yung salad. Pinaka-perfect sa birthday. Yan, ang mga handang Pinoy. Yan lang. Wow. Pagute. Pagute. How we shall do fishing? Wow. Ah, mama. Merry Christmas. Merry Christmas. Bango. Wag mong pipindot, boy. Wag mong pipindot, Ito ang boy. handa. One. Watching ha. Pakita mo ko tayo. Ubay. Ayan na, ubay. Mami, salad. Hindi ako marunong. Ano ang mami? Bye na, oh. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Merry Christmas. Merry Christmas. Baka may mabura si Papa mo. Ay, si Papa. Mami, donut. Merry Christmas. Happy New Year.